Oc, yie ziux jienv. Dieh hnoi bun ninh mbuo buatc meih feix haaix nyungc aqv? 6 fuqv. Oc, muoz ni? Oc, naaiv laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laengz zingh mbuo. Laengz zingh feix aac, laengz zingh oc. Mbuo daaih dorh, zorqv wuom daaih bun, zorqv wuov wuom-kengx. O, mangc gaax, naamh duqv nzueic gau mangc gaax. Naaiv ninh mbuo naaiv, lai, muangx muoc nyei nauz. Ih zanc naaiv ninh mbuo benx youh ong mi'aqv, ih zanc fungx daaih. O, tov zuiz loh, ndortv mi'aqv. O, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh camv oc. Meih heuc haaix nyungc sieqv? Faam nyungc? O, Faam Fuqv oc. Longx hnyouv duqv buangh oc, laengz zingh oc. Laengz zingh meih mbenc duqv kouv gau. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Laengz zingh. Meih maaih hnyouv nor gunv gorngv deix hietv jienv oc. Gorngv waac mbuo gorngv lomh nzengc buangh daaih hnangv yaac mv hiuv meih benx zuqc haaix dauh, haaix dauh nyei weiv. Meih gorngv heuc yie zoux nauz liuz naaic, meih longc zuqc haaix dauh, haaix jauv haaix nyungc, daaih zuqc heuc weiv fai heuc haaix nyungc? Heuc njiec mv baac lorqc. Ninh mbuo muangx muoc heuc yie zoux weiv, yie mbuo benx fun ninh mv baac lorqc. Yie muangx muoc nor, yie mv baac mv hiuv duqv. Yie heuc muangx muoc mv baac meih zoux ninh nauz, mv duqv yie heuc meih zoux nauz fai mv hiuv duqv hnangv nor heuc naaiv yie lorz mv buatc aqv, lorz mv buatc heuc norm dorngx. Nyungc wuov yie mbuo dorngc muangx naaic heuc meih, ninh heuc weiv saah? Heuc weiv, heuc weiv, yie mbuo benx zuqc fun ninh mv baac lorqc. Meih gorngv deix dien meih nyei sieqv dorn wuov bung, nyei sieqv dorn naaic benx Lui Zeux mienh, Lui Zeux Waanc mienh. Liuz muangx muoc benx haaix jangx nyei ong-daa nyei, benx nyei ong-daa nyei muoc mienh mv baac lorqc. Liuz meih yaac zoux mv duqv hnangv nzunc nor, yie zuqc heuc meih zoux youz fai hnangv nor ziouc mv hiuv nor maah. Hnangv nor naaic, ei naaic, nyei ong-daa naaic, nyei ong-daa naaic baav daaih caux ndau wuov nyei muangx dorc naaic douz wuov jauv wuov baan mienh mborqv caux naaic. Nyei ong-daa naaic caux muangx muoc douz wuov baan mi'aqv. Liuz nyei ong-daa Waanc Ciang. Lui Zeux mienh, Waanc Ciang, Lui Zeux Waanc. Hnangv nor nyei heuc meih zoux youz saah nyungc. Hnangv nor benx zuqc ong-daa nyei youz mienh zoux youz aqv. Mv zeiz heuc wuov nyei ong naaic Lui Zeux Waanc mienh. Nyei ndau wuov i dorc hnangv naaic maaih liuz mingh taux nyic guoqv liuz, ninh gorngv Lui Zeux Waanc mienh lorz naaiv daaih dongh ong maaih Lui Zeux Waanc, maaih gox Lui Zeux Zong. Daaih liuz gux naaic mv cuotv gaengh. Mbuo gux naaic mv cuotv gaengh liuz ong daaih gan gux mbuo yiem daaih liuz, gux yaac gorngv la'nyauv nyei, haaix nyungc zeiv gorngv bun muangx, bun muangx naaic. I bung mienv dorh fih hnangv liuz mv baac gorngv heuc ziangx jiex liuz, haaix maaih dorn, maaih dorn camv dauh mv baac heuc cuotv deix gux nyei biuv nyungc naaic liuz, maaih zeiv naaic benx dorn-hlo ziouc oix heuc cuotv gux mbuo bung nyei biuv. Wuov nyungc yie ziouc mv hiuv, wuov zanc naaiv faix zanc mv hiuv haaix zeiv mbuo paaiv deix mbuox gorngv hnangv naaic liuz, zungv mbuo gorngv maaih buo biei dauh dorn liuz heuc mienv se daaih daaih dongh wuov zaangc nzengc mv baac mv bun guangc wuov ninh nyei, ninh wuov deix biuv wuov nyungc wuov, ndau Lui Zeux Zong mienh wuov. Liuz se daaih gorngv naaic, taux naaiv se mv dauh bun weiv taux naaiv, daaih liuz dorc mbuo, weiv mbuo gorngv wuov hmuangv doic gapv hnyouv daaih bun jienv nyaanh, bun jienv ga'naaiv taux naaiv yie se daaih duqv zipv mi'aqv. Gorngv deix bun dorc mbuo weiv mbuo duqv hiuv oc. Ih hnoi naaiv Janx nyei วันที่ 11, liuz mbuo mienh mv baac gan jienv Janx nyei. daaih mbuo mienh gauh ziepc yietv, mbuo mienh nyei ziepc hlaax, gorngv wuov dauh gum-weiv taux naaiv daaih caux jienv ndau wuov gorx-kaeqv mbuo, kaeqv nyaam mbuo hmuangv doic ziex dauh, yie yaac mv gaengh kouv hoqc taux daaih, yie yaac mv gaengh duqv naaic. Haaix dauh yie mbuox hnangv haaix yaac mv gaengh hiuv. Liuz dauh gum-weiv ninh ziux deix fangx gorngv, ih hnoi mbuo haih nzuonx huaav se dorc mbuo, weiv mbuo daaih duqv hiuv. Laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo zuqc, yie zuqc heuc meih zoux youz aqv oc. Benx zuqc muangx muoc naaic benx hnangv nyei ong-daa nyei muoc, meih aengx zoux ong-daa nyei youz. Meih ong-daa naaic nzuonx waac lorh, nyei dorn naaiv gorqv aengx nzuonx waac naaic. Benx fun nduov nyei loh. Yie zoux zuqc youh diex fai youh ong mi'aqv. Benx youh diex, benx youh ong nyei loh. Youh ong mi'aqv. Meih nyei ong-daa naaic dongh nyei dorn wuov, dorn wuov buic mi'aqv. Benx youh ong. Nyei dorn wuov ong-nduqc mbuo deix naaiv nzuonx waac. Hnangv nor benx youh ong mi'aqv. Nyei ong-daa naaic benx meih nyei dorn wuov, wuov nzuonx waac. Hnangv nor laengz zingh camv oc, youh ong aac. Mingh taux nyeic guoqv liuz, mbuo mv baac gorngv daaih dongh wuov deix la'ziux mienh liuz aqv, haiz la'nyauv haic nduov, yaac lueic mv ei gux mbuo gorngv aqv. Ndau wuov ong mbuo gorngv aqv, ndau wuov cuotv oix zuqc cuotv ong gux nyei biuv liuz ninh mbuo cuotv ndau wuov gux, ndau wuov ong mbuo bung biuv nzengc aqv. Liuz mienv daaih mv guangc liuz dorh liuz yie mbuo nqa'haav hoz bouc ndau wuov maaih bun maaih faav maaih jienv faix ninh mbuo haaix dauh dongh haih yangh louc jauv nyei buonc se daaih gorngv wuov zaangc la'ziec zong mienv yietc daaih dongh wuov daaih dorh jienv mingh ziouc waanc mienv yietc daaih juangc jienv daaih mv guangc liuz, daaih nzipc jienv dorh jienv mingh liuz, liuz binc aqv. Ndau wuov la'ziec waanc mienh gauh camv deix, la'ziec zong mienh zoqc haic nyei aqv. Gorngv hnangv nor. Youh wuov baac yangh louc jauv fai? Wuov yangh louc jauv. Daaih liuz, mv baac daaih zoqc nyei lorqc. Ih zanc naaiv gorqv hnangv gorngv wuov jiex liuz, ong mbuo seix naaiv gorqv mv hiuv loh, dongh nqa'haav lunx wuov deix naaic daaih mv hiuv aqv. Dongh mbuo haih lorz duqv buatc fioux, lorz mv buatc mv hiuv aqv. Ih zanc naaic daaih yiem njiec dongh zaangc daaih liuz kungx hoqc janx nyei camv. Liemh mv gorngv mbuo mienh naaiv, mienh naaiv benx mbuo nzipc zuqc zeng jauv ninh benx aengx gauh aqc deix. Liuz hnangv Janx-Laauc lorz naaiv ninh mbuo mingh watv nyei jauv naaic zungv aengx gauh haic deix mv baac zoux gau. Ninh mbuo naaic liemh mv gorngv mbuo mienh naaiv liemh janx nyei mv baac daaih nyei dorn-faix daaih gauh longc janx. Lorz gau mienh naaic juangc aqv. Mingh i baan buo baan ninh ganh mingh lorz lorz ziangx. Gorngv mingh gorngv aqv, dangh sieqv aengx wuic waac gorngv mv longc aqv. Bun zoux haaix ndau yaac guaih naaic jienv mingh bienx loh. Daaih caux janx yiem liuz daaih sueih binc aqv. Ninh mingh lorz duqv haaix ninh daaih tengx ninh gorngv. Zien nyei yiem ih zanc naaiv benx gitv lungh ndiev daaih liuz se naaic, fu'jueiv naaic lorz buatc haaix nyungc daaih longc hnyouv aqv. Naaic nyei dorn mv baac daaih longc janx. Liuz camv mbuo daaih zorpc nzengc mi'aqv, zorpc nzengc janx mi'aqv. Liuz daaih mbuo daaih buangh zuqc haaix nyungc mbuo daaih longc zorqv janx daaih bieqc mbuo nyei gemh, daaih duqv camv dauh yaac camv dauh camv jienv mingh nor. Mv ndorm mungv naaiv maaih camv dauh nyei, mungv naaiv maaih camv buonc nyei duqv janx-mbuangz. Liuz yie nyei dauh lorz yaac daaih mv gaengh lauh kuv longc daaih se duqv i hnyangx nyei dorngx bun hnangv. Liuz mbuo gorngv waac naaiv ninh hiuv nzengc nyei, ninh mv gaengh haih gorngv. Liuz mbuo gorngv lorz ninh hiuv nzengc nyei. Naaic haaix nyungc ninh hiuv nzengc nyei, daaih ganh lunx nyei jeiv 17, 18 hnyangx nyei mienh hnangv. Manc-manc hoqc jienv mingh ninh haih. Longx haic, camv haic. Gorngv deix waac bun meih dorc. Aengx gorngv nyei, gorngv daaih hnangv gorngv naaic ndau, ndau gorngv mbuo. 10 zaanv hnyangx 10 hlaax. 21, 10 zaanv hnyangx 10 hlaax, 21. I hmuangv hnangv baac liuz zungv daaih mv gaengh duqv naaic, mienh muoz daaih camv dauh nyei, mbuo dauh. Ninh, o, ninh yiem ga'naaiv. Naaiv Nongh Sui, yie gorngv naaic. Heuc yiem ga'naaiv. Ga'daeqv. Ga'daeqv, o, ninh yaac gorngv ga'naaiv. O, ga'daeqv, yiem maiv gaax heuc. Yiem maiv gaax heuc. Naaiv daaih heuc Lizard hnangv. O, Lizard hnangv oc. We can get some lizard to cook. Yeah. Yeah, very nice one. Really delicious. Hello. Ai Suk, man, Ai Suk. Yes, yes, yes. Ninh ga'naaiv, naaiv mbuo zoux daaih ziqv daaih nyanc kuv dingh louh opv, ziqv daaih fai opv daaih nyanc kuv haic. Deix, laengz zingh, laengz zingh. Naaiv cingx ziux liuz mv baac mv hiuv aengx ziux nzunc naaiv. Muangx daaih. Yaac nyei lorqc, yiem naaiv, wuov, biauv-hlen naaiv. Daaih haic, ziux daaih nor njang deix naaiv daaih ok longx haic. Naaiv mbuo Youh Ong oc, aa lai cingx Youh Ong nyei biauv, biauv-hlen naaiv. Deix ndau gorngv waac. Deix yiem wuov. Wuov juv jiex ndau naaiv, juv sortv sortv tiux cuotv maaih loz-juv. Ninh gorngv ninh mv gaengh maaih. Nor, liuz yie ziux jienv dih hnoi mbuo haaix dauh buatc, wuov, mv nqemh naaiv daaih lorz oc. Daaih naaiv lorz ninh. Nor, laengz zingh oc mbuo, mv nqemh oc. Yie mbuo mingh nyanc liuz hnaangx yiem wuov, aa lai cing Youh Ong mbuo cuotv daaih, liuz cuotv daaih yie mbuo aengx mingh ganh norm dorngx oc. Naaiv, yie mbuo gengh mbenc duqv longx gau bun yie mbuo nyanc lorqc. Gengh laengz zingh camv. Yie mbuo yaac mbuox ninh nyei, gorngv taux mbuox ninh, caux jienv mbuo weic sienx kaux Tin-Hungh nyei jauv. Yie yaac gorngv camv deix nyei mbuox ninh. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx ninh haih goiv hnyouv, haih sienx kaux. Mbuo cuotv daaih yiem naaiv mingh nziaauc huaav lungh muonz nyei hei nor, cuotv daaih hnangv mingh gengh taux. Ih zanc mingh lungh muonz zanc ตลาด aqv. Mingh lungh muonz zanc nyei hei. Yie mbuo gan jienv ndaangc nor mingh, ndaangc nor yie mbuo nyei mienh. Haaix taux wuov lungh muonz ตลาด, lungh muonz nyei hei. Gaanv lungh muonz gaanv nyei hei yiem naaiv, dongh naaiv. Naaiv yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo daaih naaiv, yie mbuo bueix ndau mv go lorqc, zinh ndaangc yie mbuo daaih bueix yiem naaiv fatv. Yie mbuo taux loh, yie mbuo taux naaiv daaih loh. Taux daaih naaiv mingh jiex maengx. Jiex maengx gan hei wuov maengx bung sie daaih oc. Jiex oc, gorx-jiex oc. Gorx-jiex oc, gorx-deix oc, gorx-deix. Gan jienv naaiv jauv mingh naaiv, njiec ndau daaih, njiec ndau jauv, gan naaiv jauv mingh. Mangc gaax lungh muonz nyei hei, mangc gaax cie jorqc daaih mangc gaax. Zinh ndaangc mv deix dorngx naaiv, Deix dorngx naaiv maaic ga'naaiv yiem naaiv maaic jienv mi'aqv. Ih zanc mv bun daaih, ih zanc buangv nzengc mi'aqv naaiv. Coqv haav coqv haav mi'aqv. Mbuo bieqc jangx bieqc ndau maiv lorqc ndaaih nyanc hnaangx dorngx nyei naaiv. Yie mbuo guanh bieqc naaiv, taux naaiv, taux naaiv. Yietc zungv benx muoz-doic. Yietc zungv benx muoz-doic. Taux naaiv ninh mbuo gu'nyuoz naaiv benx nyanc hnaangx nyei dorngx nzengc mi'aqv. Naaiv nyanc hnaangx hnangv lorqc naaiv. Naaiv maaiz ga'naaiv nyanc hnangv, mbuo cuotv taux maengx daaih, mbuo deix maengx wuov jauv deix maengx, ninh mbuo maaic deix maengx bun nyanc. Naaiv mienh gauh camv jiex ndiev Viang Janx wuov baac. Naaiv camv camv nyei oc. Ganh mienh camv gorx yiem naaiv lorz hnaangx nyanc nyei dorngx. Mangc gaax deix naaiv, nyanc kuv gorx. Naaiv ninh mbuo nyanc dangc zoux daaih zoux laanh wuov, maaic laanh hnaangx dorngx jiex naaiv daaih yiem naaiv. Zinh ndaangc maiv maaih lorqc. Zinh ndaangc maiv maaih, zinh ndaangc daaih yiem naaiv hnangv. Mangc gaax, jueiv bueix njormh ndau. Naaiv maaic ga'naaiv bieqc naaiv nzengc daaih loh daaih. Naaiv mingh huaav go nyei cuotv huaav mi'aqv, maaic ga'naaiv. Naaiv yiem wuov Luang Prabang nyei lungh muonz zanc nyei wuov hei oc. Dongh naaiv oc, naaiv lungh muonz zanc nyei hei. Oc, gorngv gaanv hei nor, wuov lungh muonz zanc nyei hei dongh naaiv aqv. Yie ziux deix naaiv, deix naaiv yie naaiv jiex jiex ndau gauh taux jiex mingh oc. Liuz dangh yie mbuo daaih bieqc wuov jiex lorqc, yie mbuo yie ziux diqv dien naaiv, hietv jienv naaiv liuz dangh yie mbuo mv ziux aqv, mv mangc aqv, mv ziux aqv. Liuz bieqc jiex bung aengx bieqc jiex. Liuz mingh wuov jiex bung mingh jienv mingh deix dangh yie deix dangh haih ziux, daaih cuotv nor yie daaih aengx ziux deix hnangv. Yie mv ziux ih zanc aqv, laengz zingh.